IFM News. Lokal. Balay nga na isayang kat ni Kids for Kids. Uwan ti programa ti Sanggunian Kabataan dito'y probinsya panagibunong karay ti kasapulan ti eskwela. Dito'y kat indaulwan ni SK Federation President Eldritz Biernesa kadwaray ti dadumapay nga Sanggunian Kabataan Chairman dito'y Ilocos Norte. Nagturungda iti Tunuton Elementary School iti Ili ti Pidiga, Barangay Guerrero iti Ili ti Dingrasa, kan Santa Maria Elementary School dito'y Siyudad Tilawaga. Pamaneknek daytoy asaan laong nga iti panagserbi ti gobyerno ti tututukan dagiti Sanggunian Kabataan official no dikat iti panangipaaypay tinapintas nga masakbayan karay ti agtutubo pabuan ti panangipakita day iti suporta iti bennek ti edukasyon na kabayatan na manamnama nga dupay pagadala na kanadupay hobby ti mabenepisyaran iti nasao a programa. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.